Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Odia zache ndatokoza kwambiri afumu amakawa ndi nonse amene mwabwera pano, aliyense paika Mulungu akudaliseni. Ndatokoza kuti mwabwera pano. Mmene mwabwerera apa, chimene ndikuona ine ndi chikondi chimene mwasonyeza kwa ine, ndikuti Mulungu akudaliseni. Ukakhala kuti wampangira wina chabwino, iye ndikubwera pamakhala chifukwa ndampangira chabwino wabwera. Sitinakupangireni kena kalikonse, mwanyamuka mwabwera kuchokera pansi pa mtima. Ndikuti nonse aliyense paika Mulungu andithokozere ziko kwambiri. Nkhani yachiwiri ndionena kuti inu ndinu anthu amwayi, nonse muli pano ndinu anthu amwayi, anthu odala, chifukwa muli ndi moyo. 2 mumaganiza. 3 chisankho chikubweracho ndi chanu, tembenuza kapena usachitembenuza. Inuyo pakali pano mwayamba kuopsa, ngati simukuziwa. Nthawi inoyo inu mwamba kuopsa. Andalefe si ambiri amene amapereka ulemu, amakhala ndi chikondi kwa anthu amene anasiya mboma. Timakukumbukirani nthawi ya chisankho, nthawi inoyi. Pakali pano inuyo nonse ndinu golide, wachipani aliyense kukuonani osakuziwani. Muli bwanji afuna chani voti. Anzanu ukuku amaseka manena kuti kunali kuzemba maliro, kuli maliro kuno osayanga kuthawa. Koma lero kumachita kumayenda kuti maliro mamvera kuti kusaka maliro. Ndibwerezanso zimene ndakulakwira kwake, munamvanso kunena kuti ndimakonda kuipita nyumba iweyo ndi mkazi wako simukondana. Mkaziyo kabila mamawa ungontukwana, moneni mapazi ngati baka, moneni sumatha kuphika zuwa ili kwada mwagona je basi mwagona. Ana wawo lero pakali panopo anthu andale akukupangani ana wawo koma mwazunzika nthawi yonseyi. Mukandifunsa ine chifukwa chani ndine vice president, ndili mboma momwemo, zochitikazo ndili momwemo, chifukwa chani ndikulankhula izi, ndikuuzeni izi, ndikubwereza kuti mawu amveke. Sapindulira ine ndekha, apindulira inunso, kunena kuti aliyense paika inenso pandekha ndizamwalira ndekha, ndizalowa m'manda ndekha, ndizaweruzidwa ndekha. Ndiye ngati ndikuona china chake chisali bwino, ndiye ndikumaopa kunena kapena kukonza. Mufunsa unayamba liti? Inetu ngati munamvera 2022 pa 14 May, ngati 2022-23 pa 14 May ndili nduna yazokopa nduna ya tourism. Ndinalankhula president alipo, ndinanena kuti mbomamu muli anthu osaziwa kugwira ntchito, mbomamu muli anthu akuba, mbomamu muli anthu osamvera. Ndinalankhula pa msonkhano, ndinanenanso kunena kuti bwato sasisana pakati pa nyanja.
sisha akutifunsa mafunso. Ndinanenanso kuti mbomamu muli mbuzi. Ndinanena ndili mboma mumwemo ndiye wina asanena kuti bwanji mwayamba leroli iyayi. Mwana akakhala mimba mama yake sanabadwe akamatembenuka amaziwa ndama yake, inu simukaziwe? Komano akabadwa mwana uja alikunja akamatembenuka kamakubuduka aliyesa maona. Ineyo ndili mkati momo chisangu sinambike ndimakubuduka mkati momo akulu nkumaona uyuda kukubuduka uyi. Izi ndakulenda nazo izi. Lero chisankho tayamba tatuluka ndikupanga zanga ndikukubuduka kunja anthu akuona. Aliyense wa inu pokasankha musakasankhe chifukwa timapasula t-shirt kapena mapasula nsalu, mukasankhe chifukwa cha chikumbumtima chanu. Musifunse mafunso, pakhomo panu ndiye moyo wanu. Anyamata alembedwa ntchito ndi angati? Pamakhala tiyeni ku stadium mukalembedwa ntchito. Ndikukuwuzani izi, ndine vice president wa dziko, ine ndili momwemo mmapita kukalowa anyamata ambiri kuposa amene mulili ababa kulilira kuti mulembedwe ntchito. Kuzunzika zuwa lonseli palibe olembedwa, olembedwawo analembedwa kale. Zimene ndikulankhulazi ndikufuna malayi muno chaka chino chikhale chomaliza chomachita zinthu chowadyera anthu masuku pamutu. Aliyense wa inu ali pano ngati wadya zakudya zimene mwadya inuyo, zakudya zimene inu mwadya zanu, wakupasani si chipani, mwadya zanu mukudya zanu mulibe mulandu. Aliyense ali aliyense wadya zache alibe chani kodi? Ndiye ndikati wadya zache alibe mulandu. Wadya zache mukanakhala kuti mukudya za chipani, bwezi mukopa chipanicho chifukwa mwadya zawo. Inuyo simunadya chipani chilichonse, simunadya za chipani. Inuyo kusankha chipani ndikufuna kwanu, ndi ufulu wanu. Kubwera kukachonga pa Michael Usi si fosi, ndi ufulu wanu kuona mfundo zimene zikukambidwa. Ine ndikusimikizireni kuna kuti sindiopa 16 September za chisankho, sindiopa. Chimene ndikuopa ine ndicho zachitika siku limene Mulungu akudiweruza ineyo, ndiye chimene ndimaopa ineyo. Chifukwa aliyense amene wapasidwa kwambiri zambiri Mulungu akazifuna kwa iyeyo. Ine ndikuchokera ku mudzi mwana wa anthu osauka amene akundiziwa ine akandiona lero amazoti kunja kuno kuli Mulungu pakana awaso uli na ineyo. Ndiye ndimazifunsa kuti Mulungu anandichoseranji kumene kucha, kumene kuti popita ku sukulu sabato sindimaziziwa, kuvala makabudula awiri akhaki thako kumaoneka, kuli kusauka ndimauza anzanu ndimazola sopo kumasonga ndi mafuta, ukayambana ndi anzako ukatupanga kulimba kumasoko. Kukhala pansi mayi ndikumanena kuti ukhale apa ukupasa lichero kuyikamo pulusa iyo kumacheza chidulo choti aphikire terere. Ndapangapo zimenezo kutenga makaka kusinja kuchu mtandaza udye. Lero amene ali asilamu akuziwanso kuti ena akulephera kupanga 40 ndalama alibe. 40 kulephera kupanga 40 ndalama chani kodi ulibe? Madeko ili kutisomani makampani yangu ndani akota madeko ibuti soma zimene ziliza kuno, soma zambiri munyanja ya Malawi, somazo zabakutula, somazo sizikupezeka nyanjayo tilinayo. Shuga wotula, shuga wosowa, makampani atatu kale kunali kampani imozi kenda kutwangwa nthawi ya kamuzu
shuga mapezeka wambiri mtengo wochipa kumba kampani imozi. Lero makampani atatu shuga kusowa, shuga kutula, kumafusa mafunso. Kodi izi zikuchitikazi ndi chani? Ndakandi kunena kuna kuti Mboma Muli Mbava, Mboma Muli Mbava. Ndiye ena apyanane mtima akuti iwe vice president ukuti Mboma Muli Mbava iyo ulimomo ukulankhula bwanji. Ndiye ndikunena kuti malomo ndikalipira, malomo matitukwana kumapita kuma radio. Ine ndikuti munthu ali nyumba ndikumati okubayo mungani kuti ukulankhula bwanji matero mati ali kuti sicho chokoti. Ine ndikuti Mboma Muli Mbava osandifunsa kuti ndani, osandifunsa bwanji funso losavuta. Ndikuti Mboma Muli Mbava, ine vice president Mboma Muli Mbava, moti inuyo mundiufunse kuti kodi mbavazo ndizili kuti, mbavayo ndi ndani. Mungoti ukulankhula bwanji uziyamika. Tsono ndiziyamika, kuyamika ndikuyamika. Ndibwerezanso ine sindizanyoza Muluzi, sindizanyoza Joyce Banda, sindizanyoza APM, sindizanyoza Achagwera. Onseje ndi akulu kuwapasa ulemu. Koma ngati pali pena pavuta ukamati apo sipali bwino, ndiye wina azitira uzipereka ulemu. Zikugwirizana? Iyayi pakali panopo, pakali pano unoko kana kama kuti tili kumuzi, pakali pano nyengo inoyi ndiye achisa china ng'omberero sinyinda gani za mano kuchere. Achisa china ng'omberero sinyinda gani za mano kuchere. Kere ngwere kwende kwacha sopano ndiye mene kwacha muzimba mene ndikuti okubawa sakukondwa nane okubawo ame muboma tumuli anthu ambiri opemphera abwino ogwira ntchito. Ndikati Mboma muli akuba iwo wakoti lakhula kwambiri lakhula chifukwa iwowo siyokuba. Koma mbavazo ukulankhula bwanji, ine ndine mwana iyayi. Ziko lino lofika tulikwere manifesto ya ineyo ya chipani chathu tikuyang'ana munthu pakomo pako ndiye moyo wako, pakomo pako ndipamene paziyamba chitukuko. Titakulankhula taona ni nyumba zazikulu ku plantaya, taona ni zakuti zimenezo ndi zabwino za dziko. Iyo ngatebesima ukasusa pa nyumba ikulu, ungatebesima ukasusa patala. Moyo wako pakomo pako ndiye chani kodi moyo wako ziyambe pa nyumba. Ngati munthu ukudwala ulibe chilichonse, miseu yo sungayione, nyumbazo sungazione. Sikuti nyumbazo miseu siyabwino ndi yabwino, koma manifesto yanga ikumuyang'ana munthu ni ndani. Ndimayenda miseu kuyang'ana kumapeza misika, upeza nzimayi akugulisa chinangwa, wina akugulisa tobwa. Uzifuse funso kodi amene akugulisa tobwa chimene akufuna kugulisa ndi tobwa kapena wangosauka? Akugulisa tobwa apeza ndalama zingati? Mwina 2000 zuwa lonseli 2000 imene yoyo akagulira chani? Palibe. Ineyo vice president nduna zinzanga akulu ose Mboma basi timofesi tiwantaka udya ndi buledi tiwantaka salale kulandira malawansi kulandira pomwe wina wachecheraje akulaga. Ndiye chikuti muziganizire noka voti ya pakali panopo. Ndikusimikizireni musaope wina walese wa chipani ka president wa chipani ka ndani, chifukwa ndinu afulu mumadya zanu mulibe chani kodi mulibe mulandu mumadya mavala ma t-shirt awawa, mavala ma t-shirt awa sindikakugwira kuti kandivotere oyi inu noka munthu mwanu mudziwa kuti awawa ndikavotere kapena ayi.
Ndimanena so chisanzo kuna kuti kujando kumakala nakanga ndiye hedi oyang'anira zonse zikalakwika iyeyo amakonza ndiye president wakumene koko kuli Chitonombe amene ndi vice president kumene Lombwe mkulu atone general ali kumene koko chilichonse chimayenda ndondomeko. Abale anga pakomo panu ndiye moyo wanu. Mvula ikala ikubwera kusogolo kuti anthu alime dziko aliyesa makanikhawa ndilandira fetereza sindilandira zimene zozo anthu azidziwa. Ine ndikuyenderera kuona kuti tiyendere chilungamo ndi chikondi wosasakana mitundu. Ife tonse ndi Amalawi. Siku lokavota mungakavota mena makutilanika mungakavota ile ndikukusindikizirani mungakavota kumaika usi pa uzakala siku naye noka palibe munthu uzaka kulia kuti kulini timakuti kilanji tawo sei akupa wamanga osabira chiko wachosa manifesto aku akabila bakili muruzi mpaka na leo manifesto sia nyama waleketo aja kupatula chika ndeta ife koma zambiri litakukweza ziko lino koma chima chitika nachi manifesto siku ya chito payoka imafunika anthu agwire chito ndrama zikamwena kuti agwire maproject kama manifesto anthu wili abapo chito ikaende ayi ndikuti Ndagwira Waya Wamagesi Mmene Ndangoti Boma Muli Mbava ndasanduka ndani namba 1. Muona mezi chitike kusogolo muona amatenga mawu wakonza mawu ali mamumva zilankhula yezi akakonza mu studio mamumva nayenso uyu ndwakuba ndikalo wakuba nthawi yonse zimandigwira bwanji tachitika zambiri koma ine I don't care. Kuli bwino china chilichonse chochitika chichitike koma chilungamo. Anthu kunoko zimapeza chisoni kuti tili pamagali moto awa wi ukayang'ana panjapo upeza wina mwacha alinyenjere kutinu ndilizo izizi sizimakoma ngati anthu ena akusauka sizimakoma izi. Mamuna amene amachena kuoneka kuti ndi chikwaya kuyang'ana mkazi ache osauka amene ndi chitsiru sungamachene iweyo anako ulepita kusukulu ndalama makusa kuzibwenzi mutu kugwira ayi ndiye ena afe kukhala izizi za ulemererozi anthu kumasauka timakhala ndi chikumbumtima kuti sipano anthu akutiona bwanji. Ukapita kuchipatala kupeza munthu uyu ndi Malawi kuti ukalowe magali moto awowo kuona ngati ndi otembereredwa kwa basi. Munthu wina akuvutika ukukuyo ugona akuja sausage chani wina anakuvotera pampandoyo ukumuberaso ukumubera. Ndikukamba izi kuti mudziwe ulina kuti dziko lino titakulikonza koma ambiri ife ndibwerezanso timafera fungo chipani changa chomwecho silingachisiye chipani changa chomwecho zilikati mkazi wakwatiwa ali mamuna ake gali moto yake sayikwera kuba kuti damu ya munanga iyo gali moto ya munanga iyo sakweramo kufera fungo agrazito mukafana ma t-shirt chonchi audia zachi amaiko usi musafere fungo inuyo munipange challenge kuti ngatuli sogoleri mavuto athu ndi awawa kuti thandiza bwanji. Muona ngati una mabwebwebwe ndi maenda midzi kumagawa fetereza ndeka si fetereza wa Boma wanga ni magawa chimanga ni magawa ufa mablangete sanga ndikuna zifanyani chifukwa Amalawi Electoral Commission akavomereza kulina kuti yayi izizi mtakumagawa si ma handout ndimafuna ndiyambepo zimene ndimanena kuti ndikalowa Boma ndisapanga izi ndiziyambe chisango tisanabwere anthu aone. Mukhulupirira bwanji munthu aliyense akubwera ndisapanga chakuti
tapanga pang'ono tione. Ndiye inakamodirola kuti iyayi izi zimutakupanga koma ukoyo afuma magawali kuti inuyo ndi akulu kunoko ine ndimamangisa anthu napeza kuti nakuti katundu akatengedwa ukuku kubwera kuti alandira tosauka kwambiri akulu amagawana akulu uba ine ndikufuna ndipo ndathokoza kuti afuma magawa ndinu mzimayi ndikufuna ineyo ndigwire nanu ntchito inuyo mulungu anakusankhani kukhala mfumu kuyang'anira anthu ovutikawo ndi anu achipani anga amene ali audiya zace asagawe nawo iyayi iwo ngati alandire monga angalandirire wa TPP wa MCP wa UTM zanga ndizali yense chifukwa sana mulingani mulungu sindifuna kusankha chifukwa ineyo atakandivotera si audiya zace okha asipani zina ndikuziwa akandivotera sumaziwa amene akukonda ndi afumu inuyo ndithu mukhala nzanga inu ndinu nzanga akulu ndi manzanga pofunika muphunzitsidwe timapanga bwanji kunoko anthu kulandira ndalama za business muona moyo wawo wasintha kupempha kwasintha zoti tibwere kunoko basi kantama kuperekedwa bwana omwewo kuti bwana omwewo ndizipita abwera wachipani china inomweneso bwana omwewo kuti abwera wina abale bwana omwewo kuti iyayi muzidya zanu musakale ndi yani kodi koma ineyo ndibwerezanso sindimayankha zinazo akufuna ndikalankhula azindipotoza walankhula zakuti iyayi ndati mboma muli akuba mboma anthu akusokoneza amene wonga tisukukupwetekani kuti ine ndikulankhula mwanu musanditukwane musandibwezere mungotumiza apolisi wazandifuse iwe uchi yokuba wali kuti nati bwerani uyo sizo misanso iyayi ine ndili momo ndine Minister of State for Public Service Delivery nduna zonse ma ministries onse ndimagwira nawo ntchito ndimamva ndikuti muli anthu opemphera ma ministries onsemo bwana uno taona nizizi bwana taona nizizi mundifuse ndiyati ndipo pondifusa mundifusira nyedwa fa mungwazi waso nanusu azifusira nyedwa malayi muno tikatesa katangale tili bwino za manifesto izi mboma muli mapepala ambiri titese njala titese umphawi tipange pasatu ngongole zonse zija zabwino zilimo koma nkhani ndiyoti ati atese njalayo ndani poti mukapita kokula fetereza mupita kokula feterezayo asanafike ena ndi ena afikako kale mafuta akuvutawa ndabwereza president chani nauti izi zichitike mafuta akuvutawa akufuta fajani akufuta faja anthu amene safuna asapindulepo kokula mafuta afuna akabeko kufetereza akabeko mulungu akena kusegula ni maso kuti tizionera filimu akuba mutawa tisiye kuba osatiya ukunenera ndi zimene zozo pomaliza mamanifesto onse ndi abwino kupatula tira ndi tina tikapanda kumanga anthu akuba kuchosa osagwira ntchito kuthamangisa anthu akunja amene akuba munomo manifesto onse ikagongole maka nothing pamene chichitike ambuye odziwa kudalisa aliyense wa inu amudalise ndachita chidwi ndipo mwandipasa nkhawa kunena kuti anthu onsewa adalankhula awawa siku la chiweruzo azakamba chani za ine ndabwera pano kusakupasani lonjezo chipangano kuti zimene mulungu afuna tichite zichitike si udindo koma ntchito ambuye akudaliseni zikomo kwambiri
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.